Sudah menjadi korban kemalingan, Liming, salah sikok warga yang balek di Komplek Griya Sako Permai, Kecamatan Sako, Palembang, laju kehilangan tas yang berisike barang berego. Atas kejadian tersebut, korban datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi. Malang yang dialami Liming, salah sikok warga yang balek di Komplek Griya Sako Permai, Kecamatan Sako, Palembang, sudem kehilangan tas kesayangannyo yang berisike barang berego. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang beke laporan polisi dengan harapan pelaku biso cepet ditingkep samo barangnyo biso balek lagi. Kejadiannyo dewek bemulo korban yang sedang nganterke barang pesenan toko di Jalan KH Azhari, Kelurahan Tujuh Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang. Setibo di lokasi, korban turun dari mobil bak tetutup sambil narok tas di deket kursi sopir. Terus korban langsung bawa barang ke arah toko. Pas korban balek lagi ke mobil, idak taunyo tasnyo sudah melenget digasak maling. Korban dewek tejingok samo pelaku pas tasnyo lagi diembat, cuma dak sempat ngejar kerno menurut korban, jarak dari toko ke mobil korban agak jauh. Korban sempat beteriak maling cuma sio-sio. Korban jugo jelaske, pelakunyo dewek beduo dengan gunoke motor metik. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan tas yang berisike HP merek Samsung, duit 500.000 rupiah, STNK motor, samo beberapo kartu lainnyo, dengan total kerugian diperkiroke 2 juta rupiah. Ya, cak mano kito biso ilang itu, Kak? Karena nurunin barang, eh. Heeh. Nutup pintu tu, kan. Ah, pintu apo tu? Pintu mobil itu. Iya. Terus? Kaconyo, kan. Aku narik dari kaco tu, motor itu, motor, ya. Pelakunyo tu, ya. Kakak di mano pada saat itu? Aku lagi ngangkat barang, nurun barang. Oh, berarti posisi dompet tu ditaruh di mobil memang? Iya. Tas. Posisi. Tas tu, ya? Iya, di mobil posisi. Sempat beteriak dak gitu, Kak? Sempat aku beteriak. Minta tolong. Jambret. Iya, cak mano, heeh, tanggapan? Dia lah posisinya lah jauh dia tu mental kan. Heeh. Aku lagi habis ngangkat barang, nurunin barang ke mobil ini. Nak ke sana lagi ke mobil kami kan. Lah kejingokan dia lah. Iya. Di motor, barang tu tas aku lah tecomotnya. Heeh. Dibawanya lari. Pelaku tu wong dewean, wong duo? Wong duo. Wong duo kan. Nah, pas kito neriak ke jambret tu cak mano, Kak? Warga yang nolong dak denger? Katik ado warga yang nolong. Ado dak jingok bae denger bae. Iyo, dak denger, dak ngejer tapi ya. Ngejer itu kan. Jingok bae. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.